Díomh gach aine agus fáilte anseo go Luang Prabang an Laos. Tháinig mé go dtí an Laos cúpla lá hín agus thug mé cúpla lá sin chun an bád maol a thógáil ón teorann Waizai an tanamatá an teorann sin go Luang Prabang. Tá físeán agam sin mar canéil eile ma canéil bear le Kate in the place, so féach seo mátá simagat in san bhád maol agus conasa I bríonn sé. Sirs mé anseo a réir agus mád an anseo bhhailm níos mó a elam faoin chultúr atá anseo I Laos agus conas I bríonn sé mar tá is a gom cosú leis na tírdheacht eile tá cóngarachta seo tá stair an bharca anseo I Laos agus bhhailm níos mó a elam faoi. So tháinig mé anseo go dtí an Muséum a bhaineann le UXO nó Unexploded Ordnance sin buama nóir phléasc I ri an coga rúnda agus sin idir na Stát Aontaithe agus Vietnam thuig nuair bhí an cogadh Vietnamach siúil, bhí na Stát Aontaithe ag chuir buama anseo I Laos comá. Féarr tá an stair seo códáiríre códorcha bhfuil an méid buama is mó domhan an sais cnús buama sin. Tá 8 milliún fágtha nóir phléasc in éair agus tá siad anagháin séireach go háirithe le páistí anseo agus gach caicís marítar nó gurtítar duine anseo I Laos. Agus mátá tú anseo I Laos caiigh tú beaggáína elam faoin stair sin, tuisciúil sé cótáta chun an cóthext starúil agus politicúil áil ceapan féinirí nós den tír ina bhfuil tú ag tuairt cuairta air. Is láithreán an oidhreachta Domhanda I an cathair fad anseo de Luang Prabang agus nóra thorlíonn tú teampall íomhing le stúpa pagoda íomhí cosúla seo is léir céin fá bhfuil anna cuid chultúr agus stair ag buint leis an cathair seo. Tá mé is ag dul isteach ag ceann dis na teampall is mó agus is táchtaí anseo I Luang Prabang agus seo wat déanamh. Tá sé anna bhuair fad cos níonn sé níos lú ná euro amháin chun dul isteach agus tá sé beagnú go am do lína gréine, so féice míad in is cadatá le fáil anseo I wat déanamh. Tá sé cósúbnach ag an abhainn anseo just ag féachant ar na bád is féidir leis sais bád a thógáil ag lína gréine agus mar sin de. Díomh gach aine agus fáilte arás rúb mé féin ag chuir scútar nó glúisrothair cias agus ag dul an móthir. So in nuamh, tháinig mé uirclaigh go as éigent darb anam cuangsaí ceapaman fógraíocht atá agus tá sé anna cáúil anseo las mu de Luang Prabang tagan anna chud daoine anseo tuisc dá an uisce anna nabh gnáach fad. Wow, tá mé díreach ag dréidim an asanis agus ceapan gur bé an ceann is fearr go bhacha mé riamh. Tá sé go híomhing dríochtúil féach seo. Lads, fécinn dá an uisceann seo bréagach, like fécinn sé, ní éiceann sé fearr in éair ach geallam díobh go bhfuil sé fearr. Caiigh tú teacht an seo. Laos, lads. Ceapan gur féidir leat siúil sais timpeall, ní féidir leat snáb sa ceann seo tuisciúil sé néfa. Buidann sé le fia, actually ceapas gur banríonn a bhí I gceist ach fia dríochtúil, so sais miota sólaíocht atá ag buint leis an loganam níocht an seo.
Tá an cosán sin casta go leor lads. Bhí cinnte go bhfuil bróga bhatha a gcuid chun é sin dhéanamh ná déanamh flip-flops é. Bhí anna chuid daoine ag sleamhnú agus mar sin de so bhí comhairmach. Agus anois is tóca gúil míad nach mór ag an as inar féidirling snábhain. Chuig mé beag gáin ón príomhbóthra an san agus inis tá mé ag dul chuig uamh darb anam Lucy ceapam agus sa Springwater Cave atá gceist. Tá sé 3 km ón áit eile ina roghas agus níl aine eile timpeall na háite, so neadidir an rud maith é sin nó an bhfuil mé ag dul sa tro ní ceart nó an fiú é neadidir ach dúirt mé well. Tá mé an seo cén fá nach déimiid chuig uamh cíimiid. Well, tá mé nach mór ag an uamh inis agus ceannig mé ticéad an sin le 50 cent níos mó 10,000 agus caiigh tú tuirse áil comás was dócha go bhfuil sé dorcha. Achtra mór atá i ná dom an seo. Right lads, tá is a gcuibh hana féin go bhfuil agla orm rih áitena anna beag, so cíimiid conas a ibrion sé seo. Uamh eile, lá eile uamh eile an seo san áil tír heas. Tá sé beag glóir agus neadidir cá bhfuil sé ag dul. An mic, an shadow sin an méid atá feic a hán. Ach tá sé dorcha. Tá cúpla dalamh an seo, cúpla dalamh. Wow. Okay, isteach ling. Beag. Wow. Sin cool. Tá mé inis ag abhainn beag agus is féidir leat cúpla deoch áil tá bíalann nó caifé de hais éigean agus tá sé cósuamhnach. Is féidir leat snábh a dhéanamh an seo comá, so beag mé ag dul isteach go cúpla nóméid cínta. Bhí sé sin ceann dis na bíalanna nó na háiteanna is fearr go bhacha mé ar an dros sin cósuamhnach. Is féidir leis na huaireanta a chahabh an sin ag snábh, ag luasca, ag ithe agus bhí smoothie den sco acu comá. Ceantas na cínas fearr comá a bhí go an éachar agus bhí siad cócardúil just teilech gá túlatá ann agus dúirt siad ní caithfidh mé dul tharnáis an slí chéine, is féidir lom dul ar aig agus tá roiach na deasa go dtí an céad as a rís. Wow lads, tá an uisce seo go hálaigh ar fad. Tá sé cófuair agus nach bhfuil sé sin go chúntaach ar lá anna tar éis siúlóid mór tríd an dofar. Tá anna chuid snábh déanta gom agus tá ochras an donarm, so tá mé chun dul ar ais ar mo glúisre thuirís agus báil bíalann. Ceartlóir, tá mé díreach ar an slí arás inis go Luang Prabang agus connic mé an roiir faointe seo leis an meascán a dul trína sléite. Tá lá dochreidte míhing goáling a caiig mé inis dul tharnáis sulla dagan sé dorcha tuis nach bhfuil na síolte gruúmteach ar an glúsrothair seo. Díomh ar madan gacíine, tá sé
Beagnach a sé a clog madan anseo I Luang Prabang agus tá mé bheith anna ciún agus gan flash agus mar éonrod mar sin mar tá mé suas ag an uair seo chun fécant na hams. Gach madan anna lua madan ag éirí na grína anseo idir a sé agus seacht madan tagan na manig amach agus tútar déircha ortha ó daoine áitiúla agus uaireanta úna trasbúirí chomh maith. Agus nuair a tháinig mé amach as mhuimhrú na Hoige, hena féin chunig mé beirt manig agus daoine áitiúla ina si ar an talamh leis na déircha sin agus bhí sé cóiciúin ó taníos móig tá sé cóspéisialta go bhfuil sé seo fós ar siúil. Now an taonrad ná gur cúla mé gur uaireanta tágad níos mó trasaitheoirí ná aine eile anseo agus tá sé tá áid seis plódathe le trasaitheoirí agus mar sin de agus ní ceart é sin ach irid caiid sé bheith bar an túla tóca ach madan anseo níl anna chuid trasaitheoirí go fóil tá cúpla cinnte ach níl sé dubh na daoine dubh na trasaitheoirí go fóil is tóca caiid mé bheith cuairmach agus just seaarás is tóca i bhainú. So lads, go toban an sin thosaigh mise ag tuairt na déircha comá. Bhí sé full galóir. Ní raibh an áitina bhfuil manis is féidir leat na síocháin eáil agus na déircha an sin. Níl sé ach aníos ag carú tar éis agus tháinig na manig an seo hena féin. So bhí anna chuid ann agus ní raibh anna chuid trasaitheoirí ann agus bhí cúpla spás so dúirt ban amháin ar bhá leat na déircha thuairt comá. Bhí anna chuid measa gom ortha ní raibh ag fécant ortha ní raibh mar sin de agus séir atá gceist ná thug mé píosa ríis de gach manach agus sin é bhí bála gom de ríis agus nuair bhí sin críochnathe bhí na manig imethe. Níor bhrá sé mar rud trasaitheoirí náíra ní raibh aon trasaitheoirí eile ann seachas féin. So nuair bhí mé ag druidim a céad ceann scríbe eile tháinig mé ar an príomh shráid agus bhí sé actually brónach chun é eáil mar bhí sin plódathe bhí daoine ag dul suas go dtí na manig ina náid like le flash camera le flash agus mar sin de ní cuairte a bit intrusive tá greengraph agus bhí seo an cearcail uair ach just caiid tú teir siar gan a bheith ró ina áid. Tá mé is trí strappa suas cnach fásaí agus seo roiig prínta úntaach den cathair. Ar fad tá sé sios an sin a comála sin tá cúpla teampel, cúpla stúpa agus deilmh duna Buddha anseo so is áit néfa í comá. Deirtar gurbé an am firfa chud na roiircanna seo eáil ná ag lína gréine ach ina cheanta sin an am is gnóthaí dar nóig agus bíon an áit seo plódathe ach inis ag éirí na gréine tá cúpla duna timpeall ach níl anna chuid. Tá na roiircanna seo dríochtúil bholaing de aine tá anseo I Luang Prabang ta anseo I gcuir éirí na gréine ní bheith á féile uiribh. Agus sin é I gcuir Luang Prabang I nuamh tá mé ag dul chuig áit eile anseo I le agus tá sceismíní an dain chud é seo a roinnt libh. So go dtí an céad áit eile gach aine, slán libh.